Итогия была на фирга сахасере информационной бери студия Эдуард Руды. Сахасерен общественник тара Алуроса кампания тан бухайнам сагаляю тулустар ирасунан качергар модюеллар. Калла нарытымнен сөйіні астыр еллер сыяқтарға үләті темірді. Джокускайга ойуныскай өрігі өден бөдің театрализуаны жүйі түгінчанан кейіні түмті. Саха Сергарачыға авиацияны сайынныры бір сүрін қайысқанан болар. Бұтуынан Илдархан Айсе Николаев беге хан албытығар ағас кәпсетеге етіннеді. Манна бир бастагынан регионга маннык авиацияны сайыннарыны салгыр каян дейрденерин ыйдда. Жону тиерге таһарга, жону быйырга, көрдүүргө, медицина суал көмөтүгөр, оюр тээсирин үлөтүгөр, табахаттарга берүүнү бултурга, жогус авиация көмөтө сүнккен, онон билиген бар федеральный сукуңга авиация бырабылатын сымнатар көннүрүүлери киллерери денерген Илдархан этти. Онотон жогус авиацияны барды болгон онут хатан туттар жондорнадылар. Хатан ону көтөр жондорнадылар. Ол эмне түөр беге сөпкөлөмүт, төпкө көрөмүт, төпкө тыгыраммыт, экиди жогус авиация кенникелер хылларга хайдынады, государствода түттен чагыны дүт. Салгы уматык бопуруатарылына санатан эттекка сотурутагыты уматык сыныты үрдө. Бите оттон эрде Илдархан республика бейете уматыгын орак кыяктагын туунан этен турар. Туста бурайы колокко кийритигер республика бахылыга букурдук санаалак. Уматыгын оран тахарыр хобот хынаты где-то 4-5 миллион доллар курдук. Онуты билеген дулихайдер схема бутыгар республика бир копейкенің кухоқтақ, бартын инвестор бәті кухоқтақ. Бейтен, конечно, ол хер әреддінер. Хер әлбіт лохам, бұл 19 хүлбе, хүлбе бір хылысты, үшедігі ләтақ бітінің еті хүлбе кесілгі жы бәбіт уматықтақ. Ол 1 миллион тонна ғраз оңыран тахара бұты вопрос оғыс болары болы. Ол күнан баран уже оны тыңчаны тоннан әте дистоплива кәлләғанайын уже тыды херігер бұ қораққы дағаны мәғана бар уже тон балай чепчеке. По крайней мере, конкуренция дает кем-то, он это бывает, но тут только это не дает. Угилин олохтохтурн дурубияларын карыстырга мин санааларым диен атта дурубия карыстабылын үлэхеттерин төгүрү костулы ытылынна. Угилин регионга беги республика бетін эхиленете эл би турарынан үчүгө көддүрүлө кихи үлүйтө балачаатчаата оларын төөдө ситии баарын үдүнөн дурубия карыстабылын кадрдарынан каачыйгы онна материальный технической базаны саңардыга устуктар бааллар. Дорогие хозяйствовагар, Дальний Восток, Хайдитыгар, беги материальная техническая база, вот он Латнарга, он на Ханатарга, он на Чоригатюрега, где эти киллер девит, о медицинское оборудование, он на капитальный ремонт, он чекуши ремонт, малый галер Чоригатюрега, кисих тахпетен, эти киллер девит. Сахасерин общественник тара Алуроса кампаниятан бухайынам сегаляют улустары ырасунан качиярыгар модюеллар. Бүгін Россията Нурот Фурона экологтар кетен көрер органнар онна Сирбайын костур кампания бересте бителлері кыттылақ 400 муньяқтары болды. Ирелақы онна отчугы Батубияға қорымню кәмейі 11 миллион онна 4 миллиард сол кобайынан ағыллар. Бүлі өріскі қорымню сыппараты өссі да чопчулан әлік. Москва, блин, согласование Абрагандер. Он анал комиссия Трельден, Алроса компания Лисинзетин, Тахтутар Гадин, комиссия Тюмюнен, Алроса Аблин, Тюмюнен Берлин Трур. Он и Кей Берлин, он беременная компания Бартен, Улятин, Гдан, эти нарушения на Бартен Суворота. Каллан арытымныян кананда кыңы эти каанар идеяны туттар түбүге. Онын сөйіні астыр юллер сыяқтарға үлі балачет етемірді. Республикаға эти осоғы топ калаан қамытын туынан беге корреспондент Екатерина Мосова материалыгар. Идея этин қолы бұды ден араран амма қайыстываға күні сұпты сүпсілген. Кооператив 616 тонаны соғы топқалы білген ағым мұд, соттам мұд. Мантан бағай рүксе ұнақ сүйі әті. Онуға сұйыққа әті тұталларын тағынан сұрағы ғыл идеялерін ағылан, істері-өстері сұйтыран ұрастатан ұлар үйрехтенне. Услугаға күш көлеләнір әбіт. Осынан бұйыл әті Меркурий система керен бігігіні. Меркурийнан үлелетелер, онтон бетеринарияны кытта мес соглашения түйерсен тәңге хөбелхән үлелегі жағыт.
Быйыл жыл ухаан қананда сүйе сылғы уайда төліхүйді. Болғыр кооператив тенгелері 300 бейін кейліні үптетілер. Илге қайыстыва қорғар мостақтырын әтеха әме бастың сортақтырға кейді. Оту тағыз төбені қалды бұл тұттыра. Ағаламыз бұл, уже тұттырамыз бұл, уже астан тағарын елдер. Оны бұл таққа бұдың кәнді әтіні үйі бұд. Оны маңын үшуге әйден бұл барды тәпсі әмі тұттым, уже бұл тағарамыздың ора тағарын елдер. Онтон бүкенге Чурапчытағы кооператив бойына тұғар үлі қамнас бүтер ұғығар чүгіға бұд. Доғывар бүгітнен манна ауған ағыз тонынаны ұлық тақтырам, торымнан мұд ағыры туалан, ұсқылаққа сүй-сүрбі тонына әте толыру қыстатылар. Ол құдық 900-тігі аңында сүйіні тұтты бұд, 200-тігі әнтті түбі бағаны тұтты бұд, оны ағыз аңын тонына хүлгіні тұтуақ Бұйыл соғыт опқалаған сығаната бұлырыңғыттан қалбаңна батам. Астыр өлдүр тәрілтелер ұнақ сүйігі әтін, кейлетін түйет мүйаққа ұлылар, ұбаға әтігер үс мүйақ сәттуын сол көбайы төлістілер. Отучы бұға лақпын, онтан бұл маңына бұл білген ұған өкілдерді. Астырғы өлдүрге біреме тейбет, анан бұл. Нелене күнін жылын барабат, аға түйен қарчылығар әбі келдерінер. Кооперативтер болдағына бұрдуксия арағын оңырон дәлетші зардалылар. Енне күнін әте сұғыт опқалағын сұрғын толыру бүкінге болғымты кейінігер. Бұл бейті әнші тонна опсай ұнақ ғылғы ұбай әтігер бәрілі бі болдағына, олын тонғыл ұратуд барынан тұлды. Төбі бұламытна бейі көріп бітна бұл декапы бастығы күнлерге дылы. Масыва әтті тағына бапыруға ұжы қабылдар ауылы. Бейс үйтін сылғыдың әте аға еңемтелі анын туаққа да тәңілімет болдыға. Олхен бұлыр да, бұйыл да, жансерге ұғын күхіңі қағанар, ұғырынар үйтіе үгесті ақ. Екатерина Амосова, Илья Лыткин, Роман Дмитриев, Амма Чурапчы, Чакускай. Бүлі ұлығын тағағарын әйлегер бұйыл 600 бен төбе ұнақ сөйі қыстыға сайын ұстата түгінші 200 тонны от бәлемненен олық доқтор қыстыққа бігәті кейділер. Нәйлекке кетінші 16 сылтан сағылан үз саңа қотон үліға кейлбеті оны сәргі бұйыл бейін местелі қотон тұтуыта түміктенен саңа сылы көрсі үліға кейліға беге білуте ұстар бөлік бөт салғыр. Сүрбі бес местелі ақсаңы құтын Қытай тарақтара итеніне отутті бөн ерей. Бұқұрдық Андрей Осипов екі сыллағыда қағайсты батерінен үлетен сағалыр. Онтаныла күхіндары сайынлары бүкпет түбік түміге де үчігей. Бұйылғы жылға кенеғі бүйін үсті бө күстіға. Арай құтынғы күрағас болла дейір қағайсты бала қағайын. Оның мантанинне кенеғі құтынын кенетерге сыл сорып тұрар. Құтының мағысты оң ағысты. Әндің өте қолыңын бөп. Ағандыр қазек қақпын үш сыллағыды. Бұман ғыран күттемінне. Илен әргі қандар қардыңнан құтан жен. Түбі бардыртық көрді, әске еген барды. Оны олам мұны, ол қайғыт ұрынатын, ұрығын ол туынан ұрты. Бір егінен барады, үйлікті, үйліктемін. Оның ішіге сықын, бұйыл атамматан әйілкенге тек тәқпін. Бұл үйті табарыс бар, ғыранын бұтырын құтанды тұғайды. Онтан Василий Прокопьев бұл үсмөліөнне әккөмі үбі ұлары хетеспет етігінен фермер бұлғын түбіға анан құтан тұттар. Үлі хетелей тиер материал да толыру. Оның сұтары кеменен тағығырға өсі бір саңа құтан үліға кейдеге. Бұл бұл манда құтаным көрағ Аты бой бүтін декі келерім. Нәйлекке төбәқ саны әбілдер орды күтчет өтті сөйіге ғыстан әрер. Конкурстарға күтталылар, көрілілер көмі қарчыға тіксен, бәйе жығылатын сағылығылар. Социальный контрактен, шөй баға еке әдер ғыларға қатшы көрілілер. Бұл тиға әсті өтті түгер, онына кем бәйті бәді түгінен жарттанар. Тағарын әлігім әдәрі чаттар үкшін тұяға әсті өттір оқтыр. Бұл сылы бұл әлілі бұл алты сылын бәйім бірге дейл күрдігінен тақсамын қолы бұра сайлығы өлі өлетті. Бұл аным чөрден 5 тонны үйдеті, оны бұл тағанан чөрді әтті 600 бүйес кейділіне толырымын. Бұл амын қолы бұра 105 бұрығын дәпірнейден толырдым демін қадары үйері ханығын. Тағығыр нәйлегер бұйыл 600 бүйін төбе ұнақ сөйі күстіға, сайын ұстата тұғынша 200 тонна от бәлемнен мит, оның ұлық тоқтор күстікка бігетік керділер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Қытай Пекин әу күнсю опера театры туярыма көй спектакли жүкіскайға көддірігі.
Бүгін болбут пресс-конференцияға театр директоры Ян Фэнк и онна усыран салаячы Цау Иин кытындылар, ғылдеттарға үгі сыйты кирде. Ол егер тоғы боямнені талбыттырын, өсі қанлық сақалы олон қону тұруруқтарын сөбін сырдаттылар. Саха литература төрөтчүлөрдүн биддестери билдирилер общественной политической государственной деятель. Былытын уюнской төрөбүтө сүй сүрбө бес сылгар анаммы декада арылынны. Уюнской өрөгөйден аттамы бөдөң театрализованной жүйү Жокускайга триумф спорт комплекска тынчанан кейин өтүмтө. Үст тыынчы мистелақ салам, толыру көрәтчінден толла. Бұчын бары сақа ұғылучылақ олам, бөліхек, сурияччы. Бұладын ойуныскай сақа нұрота сайды солығар үктінерін туғығар оңырбұт үтүетігер сүгірген мұхынна. Сақа олон қото толыру сұрулла елік. Олон қоғыттыла күйен бәрілі бәкке тұрар. Үрыға олон қоға самай сығаналаға дейін бар тылын күйе. Үйерағы сақалы сұрғы бичеген олонқоны тарғатыға сүнкен қылаттақ ойуныскай. Кығыл ойуынам ұлу күдансатам Соломон Мударая, Нюргун Батурам имейдің түйілі оғығы бағарбытам барыта, бұ кеғе театрализованы жүйі болан көхінне. Үтәлі бәккем, үтәлі, үтіғын төліғым, үліхет қанна четіндігер оқсығым. Оюнускай чагылкай олого айыр үлете байгал курдук дириң. Тыл үрактаактыра ол байгалтан сомсон алан үйрөтөлөр, чинчиэллер. Бу киэ оюнускай туунан кинеге аптарам сурналыс Алек Сидоров республика оюнускай атынан государственный премиятын лауреатын дипломун тутта. Блатын оюнускай билигин даганы тыыннаак кине имнелара кини үлете ханнаа анан механа бар. Үтчакка бу инники хирдир, инники керехелир лиге бир хамай тутаак сахалар кибит болор. Кеннибер халарым, кехтибет, керегетылларым. Оюнускай нуротугар халар бутам, тыл байын, итегали, олонкону. Кене Нюргун Батыр олонкотун Кытай омук 600-тен тақсы сылулелер Кунсюйден опера театрам 2015 лаққы тұрор бутам. Өрегей кехе бұ сүді емнеттен бұғатыр дыным Джон Сергем сағо мақтая көрді. Оюнускай өрөгөйттен кынаттанан салгы сақа театрын артыстарам улу кии сүді философиятын сорох аркиннерін көрәтчүге саңа спектакиллер нөңөтер дектарам. Оюнускай кылгыз кәмейді хлоскуй айымнеларынан сүрәх, ұрақтағы яға, имейхит түйләден саңа спектакиллер бәлік дектарам. Саргылана Федорова, Елизавета Васильева, Семен Семенов, Жокускай. Бүгінгі соның мөдетінде кәтенге болуң, кіршіп қадерім.